ini mengawali majlis di awal bulan suci Ramadan. Saya akan membahas tentang al-hathu ala huduri majalisil ulama. Perintah untuk hadir majlis-majlisnya para ulama, majlis-majlisnya ilmu. Mudah-mudahan kalau kita mengetahui fadilah keutamaan menuntut ilmu, hadir di majlis-majlis ilmu, mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dari Yahya bin Abi Katsir rahimahullahu taala, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum. Bersabarlah kalian, bersabarlah nafsaka jiwamu ma'al ladzi bersama orang-orang yang menyeru Allah Subhanahu wa taala di waktu pagi dan sore hari, yuriduna wajhah. Tidak ada yang diinginkan kecuali mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan yang dimaksud di sini adalah majalisul fiqh, majlis-majlis ilmu. Maka majlis ilmu, hadir di majlis ilmu, duduk di majlis ilmu butuh kesabaran. Karena pasti kita punya kegiatan yang lain, ada kesibukan yang lain, tapi kita mau bersabar mendengarkan fatwa ilmu-ilmu yang disampaikan oleh para guru-guru kita. Karena ini perintah Allah Subhanahu wa taala, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Yang dimaksud adalah kita bersabar, duduk dan hadir mendengarkan majlis-majlis ilmu. Disebutkan dari Abdullah bin Amr bin Qais radhiyallahu anhuma qala, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir di masjid. Di masjid ini biasanya kalau di tempat-tempat Masjid Nabawi ada halaqah-halaqah, ada yang zikir dan sebagainya. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid, masuk satu masjid, fara'a majlisain. Di masjid itu ada dua majlis. Ada dua halaqah, ada dua kegiatan. Ahadul majlisaini yad'una Allah wa yarghabuna ilaih. Majlis yang pertama, majlis berzikir meminta pada Allah Subhanahu wa taala, doa, zikir. Wal akhar yata'allamuna al-fiqha wa yu'allimuna. Di majlis yang lain ada majlis yang sedang belajar mengajar, menyampaikan ilmu tentang memahami ilmu agama. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kila al-majlisaini ala khair. Kedua-duanya majlis dalam kebaikan. Yang sedang zikir berdoa pada Allah Subhanahu wa taala, baik. Yang sedang ta'lim mengajar dan belajar, baik. Ahaduhuma afdalu minal akhar. Akan tetapi ada satu majlis yang lebih baik daripada majlis yang lain. Bukan berarti satu majlis tidak baik, dua-duanya baik, tapi yang lebih baik dikatakan amma haula fayad'una Allah wa yarghabuna ilaihi in syaa'a a'tahum wa in syaa'a man'ahum. Kalau ada satu majlis yang minta kepada Allah, yang dia berdoa minta kepada Allah, lagi ta'lim ini sudah dengarkan ta'lim, bukan kita zikir subhanallah subhanallah minta pada Allah. Kalau kita minta sama Allah bisa diberikan, bisa tidak. Doa kita bisa ijabah, bisa tidak diijabah. Wa amma haula, sedangkan mereka fayata'allamuna wa yu'allimuna al-jahil. Sedangkan kelompok yang lain ada satu majlis yang mengajarkan orang-orang yang bodoh, orang-orang yang tidak mengetahui ilmu, dan juga orang-orang yang mau belajar tentang ilmu. Innama bu'ithtu mu'alliman. Kenapa? Karena aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai muallim, sebagai guru baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa haula'i afdal. Mereka itulah yang lebih utama. Orang yang belajar, orang yang mengajar lebih utama daripada satu majlis di masjid yang berzikir meminta pada Allah Subhanahu wa taala. Hadis diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan Imam Ad-Darimi dan dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dan hadisnya dihasankan. Jadi beruntung yang bisa hadir majlis-majlis ilmu. Majlis ini penuh keutamaan, penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala.
Maka disebutkan lagi hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu an dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Kalau kita lewat majlis-majlis ilmu, farta'u, hampiri, datangi. Ada kajian mau sore hari, mau siang hari, malam hari. Kalau kita ada waktu dan kesempatan, jangan sampai kita lalai. Pernah satu hari, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, disebutkan dalam kitab Fawaidul Mukhtarah. Sahabat Abu Hurairah pergi ke pasar. Di pasar ada apa? Orang yang sedang berniaga, yang sedang berdagang. Abu Hurairah datang ke pasar, berteriak, Rasulullah sedang membagikan harta warisannya di masjid. Rasulullah sedang membagikan harta warisannya di mana? Di masjid. Warisan. Terfikir para sahabat bagi-bagi uang. Kira-kira kalau ada di masjid Darul Falah pembagian minyak, pembagian sembako, kira-kira ngantri apa kagak? Bu, kira-kira kalau di masjid Darul Falah ada pembagian minyak, minyak goreng, sembako, rame enggak? Pembagian duit, sama Haji Didi dibagi-bagi duit. Kira-kira hadirnya banyak enggak? Ini orang berpikiran begitu. Rasulullah sedang membagikan harta warisannya di masjid. Berbondong-bondong datang ke masjid. Celingak-celinguk di masjid, mana yang bagi-bagi warisan? Enggak ada yang bagi-bagi warisan. Cuma ada di situ Rasulullah lagi ngajar. Cuma ada di situ Rasulullah lagi ngajar, akhirnya balik lagi ke pasar. Woi sahabat Abu Hurairah, katanya Rasulullah bagi-bagi warisan, mana? Tidak ada. Yang ada itu cuma majlis ilmu. Apa kata sahabat Abu Hurairah? Itulah warisan. Fa innal ulama warathatul anbiya. Wal anbiya la yuwarithu dinaran wala dirhama. Walakin yuwarithul ilma. Ulama para nabi enggak mewariskan kita harta, enggak mewariskan kita uang, akan tetapi mewariskan kita ilmu. Maka banyak orang yang pengennya bagi-baginya yang jelas materi dunia saja. Kalau dunia banyak, habis sholat subuh pembagian duit 1 juta per orang, insyaallah sampai luber-luber jamaahnya. Tapi inilah warisan Rasulullah. Kitalah yang beruntung mau hadir di majlisnya ilmu, mau mendapatkan warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang-orang yang baik dikatakan man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Kalau Allah menginginkan kebaikan pada satu orang, Allah berikan pemahaman dalam ilmu agama. Dan ilmu agama ini tidak didapatkan lewat mimpi. Ilmu agama ini butuh belajar. Al-ilmu bit-ta'allum wal-hilmu bit-tahallum. Ilmu kudu belajar. Salat bagaimana, puasa bagaimana, sedekah, bayar zakat bagaimana, semuanya ada di ilmu. Dalam kajian-kajian ilmu. Maka sebagai muqaddimah di awal, mudah-mudahan kita bisa mengikuti kajian-kajian para guru-guru kita di Masjid Jami Darul Falah. Mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Kalau kita melewati taman-taman surga, farta'u, mampir. Qalu ya Rasulullah wa ma riyadul jannah? Apa taman-taman surga? Qala hilaquz zikr, majlis zikir. Wa anhu aidan radhiyallahu anhu marfu'an, inna lillahi sayyaratun minal malaikah. Allah punya delegasi yang cari-cari majlis-majlis ilmu, yatlubuna hilaqaz zikr, yang mencari halaqah-halaqah zikir. Fa idza atau alaihim, apabila malaikat sampai kepada majlis-majlis tersebut, hafu bihim, mereka duduk bersama mereka, para penuntut ilmu berdesak-desakan para malaikat. Wa an Atha
rahimahullahu taala, seorang tabi'in, Al-Imam Al-Jalil, mufti Al-Haram, mufti haram pada masanya, seorang tabi'in, Atha bin Abi Rabah, Abu Muhammad Atha bin Abi Rabah Al-Qurashi, yang bertemu dengan 200 sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, hilakuz zikri hiya majalisul halal wal haram. Yang dimaksud di sini majlis zikir adalah majlis-majlis di mana dijelaskan tentang halal, apa yang haram. Majalisul, dikatakan lagi, ta'rifu kaifa tashtari wa tabi', bagaimana kita membeli dan menjual, berdagang. Wa tusalli wa tasum wa tahujj, bagaimana kita diajarkan tentang salat, tentang puasa, tentang haji. Wa tankihu, tentang menikah. Wa tutalliqu, bagaimana kita mentalak. Wa asya'a dzalika, dan macam-macam yang lainnya. Maka inilah yang dimaksudkan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud majlis-majlis zikir adalah majlis-majlis ilmu, majlis tentang halal, haram, fikih dan sebagainya. Maka inilah yang dikatakan para malaikat mencari orang-orang yang menuntut ilmu dan turun di dalamnya, memberikan keberkahan bagi para penuntut ilmu. Maka hani'an lakum, berbahagialah kita yang hadir di majlis ilmu ini. Tidaklah kita keluar dari majlis ini kecuali dosa kita digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah kita keluar dari majlis ini kecuali derajat kita ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Luqman al-Hakim alaihi salam. Luqman al-Hakim alaihi salam berkata kepada anaknya, ya bunayya, wahai anakku, alaika bimujalasatil ulama, wajib bagi kamu duduk bersama para ulama. Wasma' kalam al-hukama, dengarkan perkataan-perkataan ahli hikmah. Fa innallaha la yuhyil qalbal majita, karena Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati-hati yang mati. Binuril hikmah, dengan cahaya hikmah. Kama yuhyil arda al-mayyitata biwabilil qatr, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan tanah-tanah yang mati dengan air hujan. Maka dipermisalkan kalau kita hadir majlis-majlis ilmu, hati kita yang lalai, bisa jadi ketika pembahasannya pas banget dengan masalah-masalah kita. Bisa saja tentang diri kita yang sedang hatinya mati, maka Allah hidupkan karena kita hadir di majlis-majlis ilmu. Wa kana Sahal bin Abdullah Al-Tustari rahimahullahu taala, beliau mengatakan, man arada an yanzura ila majalisil anbiya, barang siapa yang ingin melihat majlisnya para anbiya, para nabi-nabi, falyanzur ila majalisil ulama, maka lihatlah majlis-majlisnya para ulama. Sama. Dulu juga Rasulullah punya majlis mengajarkan para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasulullah innama bu'itsu mualliman. Begitu pula para tuan-tuan guru kita yang mengajarkan kita. Ya, maka hadirnya majlis inilah majlis-majlis yang dulu para anbiya juga menyampaikan kepada umat-umatnya agar menyembah Allah Subhanahu wa taala. Falyanzur ila majalisil ulama, lihatlah majlis-majlis para ulama. Fahum khulafa'ur rusul, karena mereka adalah khalifah para rasul fi umamihim, di umat-umat mereka. Wa warithuhum fi ilmihim, mereka lah yang mewariskan ilmunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa majalisuhum majalisu khilafatin nubuwah, maka majlis-majlis mereka para ulama adalah majlis-majlisnya pengganti majlis-majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan an Abi Umar radhiyallahu anhuma qala majlisu fiqhin khairun min ibadati 60 sana.
majlis ilmu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Majlis ilmu khairum min ibadati sittina sana. Majlis ilmu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Kita umur udah berapa? Ini berkahnya umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun umurnya tidak nyampe 100 tahun jarang. Yang umurnya 100 tahun itu jarang. Umat-umat terdahulu umurnya 900 tahun, 700 tahun. Kalau kita dibandingkan umat-umat terdahulu amalannya, kayaknya kalau ngandalin amalan kita umat paling belakang masuk surga. Tapi ternyata salah satu min khasais ummah al-Muhammadiyah. Kitab ini ditulis oleh Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki dalam kitab Al-Khasais Al-Muhammadiyah. Salah satu keutamaan, salah satu karakteristik daripada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mudha'afatul ajr. Allah lipat gandakan pahalanya. Maka hadir majlis ilmu khairum min ibadati, lebih baik daripada ibadati sittina sana. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan majlis ilmu itu menuntut ilmu lebih baik daripada salat sunnah 1000 rakaat. Pernah salat 1000 rakaat? Bu, pernah salat 1000 rakaat? Tadi salat 23 rakaat semalam ya. Gimana rasanya? Alhamdulillah nikmat. Walaupun imamnya serak-serak bacek. Ya. Ini hadir majlis ilmu. Lebih baik daripada salat sunnah 1000 rakaat. Ini yang mengatakan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Keutamaannya lebih baik daripada salat sunnah 1000 rakaat. Disebutkan dalam sahabat Abdullah bin Umar, beliau mengatakan majlisu fiqhin, majlis ilmu khairum min ibadati sittina sana. Lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Kalau orang tahu keutamaan majlis ilmu, keutamaan duduk di majlis ilmu, duduk mendengarkan perkataan-perkataan daripada guru-guru kita, mungkin mereka akan hadir berdesak-desakan di majlis ilmu. Karena apa? Karena mereka tahu keutamaannya. Mungkin yang belum hadir belum tahu tentang keutamaan majlis ilmu. Jadi merasa amalannya lebih baik daripada. Pernah saya satu keadaan ngisi satu tempat. Ya. Lagi majlis ilmu, sudah syuruk, sudah waktunya sholat syuruk. Tapi ada yang sholat sunnah. Gurunya ngajar, dia sholat sunnah. Maka ketahuilah, duduk di majlis ilmu mendengarkan guru kita sampai selesai lebih baik daripada orang yang salat sunnah syuruk tadi. Harus 1-2 rakaat. Padahal khairum lebih baik daripada salat sunnah 1000. Selesaikan dulu majlisnya. Tidak apa-apa. Bahkan Kiai Fahrudin pernah di Masjid Mujahidin lagi ada tawakufan. Lanjutin tidak apa-apa. Kenapa? Salat jamaahnya itu hukumnya fardu. Salat jamaah hukumnya apa? Sunnah muakkadah. Salat jamaahnya. Ta'limnya apa? Wajib. Maka bila mengundurkan tidak apa-apa. Nanti ngel qomat salat kita jamaah sama-sama. Rasulullah juga pernah mentakhir salat isyanya. Ya, di malam hari pernah mentakhir. Jadi ada hal-hal yang harus kita sampai diprotes. Sudah waktu. Tidak. Harus tahu mana yang utama, mana yang lebih utama. Bisa jadi kalau penyampaiannya setengah belum sempurna, nanti salah pemahamannya, maka sempurnakan ta'limnya, baru tunaikan. Tidak apa-apa kalau ada guru-guru kita kelebihan dikit, udah waktunya dengarkan saja. Tidak usah protes-protes. Yang protes ini yang tidak paham ilmu, yang tidak paham bagaimana keutamaan menuntut ilmu. Mana dua hal yang lebih utama. Salat isyanya wajib, tetapi berjamaahnya sunnah muakkadah, atau sebagian ulama fardu kifayah. Ini hal-hal yang kecil seperti ini harus kita pahami. Wa an Umar bin Al-Khattab, sahabat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Innar rajula, sesungguhnya salah seorang la yakhruju min manzilihi, keluar dari rumahnya, wa alaihi minadz-dzunub, pada dirinya banyak dosa-dosa."
keluar dari rumah, ya, membawa dosa-dosa, mislu jibali tihamah, seperti gunung-gunung yang gunung tersebut gunung sampah yang menimbulkan bau busuk. Fa idza sami'al 'alima, ketika dia mendengarkan daripada guru-guru, orang yang alim, khafa, dia takut pada Allah Subhanahu wa taala, wastarja'a an dzunubihi, dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika hadir majlis, dia takut akan azab Allah Subhanahu wa taala, dia bertobat kepada Allah, wansarafa ila manzilihi, dan dia kembali ke rumahnya, wa ma alaihi dzunubun, tidak ada dosanya. Yang tadi dia datang ke masjid membawa dosa, dia pulang sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Fala tufariqu majalisal ilm, jangan jauh-jauh daripada majlis ilmu. Kalau ada waktu datang, jangan kita pulang, tunggu, kudu sabar memang mendengarkan majlis-majlis ilmu. Wah, ini memang enggak sesuai dengan saya, dengarkan saja. Paham enggak paham dapat keutamaannya. Paham enggak paham dapat keutamaan duduk di majlis ilmu. Fala tufariqu majalisal ulama, janganlah kalian berpencar daripada majlis-majlis ulama. Fa innallaha azza wa jal, karena Allah Subhanahu wa taala lam yakhluqu ala wajhil ardi, tidak menciptakan di muka bumi ini turbatan, sebuah tanah, sebuah debu, a'azza alaihi min majalisiz dzikr, yang lebih utama daripada majlis-majlis ilmu. Jadi yang kita duduk ini, tempat yang kita duduk ini adalah tempat yang terbaik, karena Allah tidak menciptakan tempat yang lebih baik, turbatan, a'az, yang lebih mulia, yang lebih agung daripada tempat-tempat di mana ada majlis-majlis zikir, di mana ada majlis-majlis ilmu. Maka beruntung, makin banyak yang hadir, makin banyak guru-guru yang datang kemari, makin berkah masjidnya, makin cepat dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kemuliaan tempat. Ada kita, Allah muliakan, doa kita cepat sampai kepada Allah karena kemuliaan waktu. Seperti bulan Ramadan, mulia waktunya. Yang ibadah sunnah diganjar wajib, yang wajib diganjar 70. Ada kemuliaan tempat. Salat di Masjidil Haram berbeda pahalanya dengan salat di Masjid Nabawi. Salat di Masjid Nabawi berbeda dengan salat di Masjidil Aqsa. Salat di Masjidil Aqsa berbeda dengan salat di luar Masjidil Aqsa, masjid-masjid Darul Falah, Al-Abrur dan sebagainya. Kemuliaan tempat. Ada kemuliaan orang. Maka kita tuh tawasul sama orang-orang saleh, hadisnya orang-orang saleh. Itu doa kita cepat dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala karena kemuliaan orangnya, karena kemuliaan ilmunya. Maka mudah-mudahan tempat ini menjadi berkah, karena dihadiri para ulama, dihadiri para habaib, orang-orang saleh, dan tempat menjadi mulia, menjadi tempat yang doa di dalamnya bisa cepat terkabul, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Ka'ab al-Ahbar rahimahullahu taala, seorang dikatakan kana yahudiyan fa aslam, adalah seorang Yahudi yang masuk Islam ba'da wafatin Nabi, setelah wafatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qadimal Madinah, datang ke Madinah pada masa Umar. Kemudian beliau duduk di majlisnya sahabat dan mengambil daripada sahabat sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, ini orang Yahudi pada masa Rasulullah, orang Yahudi. Kemudian Rasulullah wafat, masuk Islam. Ketika masuk Islam, jadi dia bukan sahabat, karena ketika itu tidak masuk Islam. Seorang tabi'in, walaupun hidup pada masa Rasulullah, tapi belum masuk Islam. Ketika dia masuk Islam, setelah wafatnya Rasulullah, beliau hadir majlis-majlis sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Law anna thawaba majalisal ilmi bada", seandainya ganjaran orang-orang yang menuntut ilmu ini zahara, nampak, linnasi, bagi manusia, laqtatalu alaihi, mereka pasti akan saling bunuh-bunuhan. Beliau mengatakan, seorang tabi'in yang hidup pada masa dalam keadaan Yahudi,
Kemudian setelah Rasulullah wafat beriman pada Allah Subhanahu wa taala dan hadir majlis-majlis sahabat, selalu hadir majlis-majlis sahabat. Beliau mengatakan seandainya ganjaran menuntut ilmu ini ditampakkan kepada manusia, laqtatalu alaihi hatta yatruka kulladhi imaratin imaratahu wa kullu dhi suqin suqah. Maka mereka akan saling bunuh-bunuhan, berebutan akan masuk ke dalamnya. Sebagaimana banyak orang yang berebutan ngantri sembako, ngantri-ngantri dan sebagainya. Tapi kalau mereka tahu tentang keutamaan majlis ilmu, dan seandainya Allah tampakkan pahala-pahala orang yang menuntut ilmu, mereka akan saling bunuh-bunuhan. Mereka yang punya jabatan kedudukan mereka tinggal. Mereka yang punya perniagaan di pasar mereka tinggal untuk hadir di majlis-majlis ilmu. Seandainya pahala menuntut ilmu ini ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Atha rahimahullahu taala, seorang tabi'in beliau mengatakan, majlis ilmin, majlis ilmu ini yukaffiru 70 majlisan min majalisil lahwi, akan menghapus 70 majlis-majlis kita yang tidak berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita kumpul-kumpul, kadang-kadang kita ada ghibah, kadang-kadang satu majlis kita tidak berzikir pada Allah, itu bisa ditutupi karena kita sering hadir majlis-majlis ilmu. Maka beruntung pada Allah yang diberikan kita kesempatan walaupun di akhir hayat kita, mudah-mudahan menjadi husnul khatimah. Walaupun hadir, walaupun duduk, walaupun tidak paham, hadir saja majlis-majlis ilmu karena banyak keberkahannya. Wa qala Sayyidul Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas radhiyallahu anhu, majlisud da'wah ila Allah, majlis-majlis menyeru kepada Allah, wa dzikris salihin, menyebutkan orang-orang saleh, sabunul qulub, adalah sabunnya hati, wa ma'ul qulub, dan airnya hati. Amal qulubul kathifah, sedangkan hati yang kotor, fahiya syai'un allati fiha syai'un, di mana hatinya ada sesuatu, falaha sabun, maka baginya dikasih sabun agar bersih. Kalau barang yang kotor dicucinya pakai sabun agar bersih. Begitu pula hati dengan hadir majlis ilmu. Wa ammal qulubal hayyah, sedangkan hati-hati yang sudah hidup, maka dikatakan falaha maun, maka juga butuh disirami. Kalau hati yang hidup tidak disirami, pohonan lama-lama mati. Begitu pula hati kita yang sudah hidup, sekarang hidup, maka terus disirami. Dengan apa cara menyiraminya? Dengan selalu hadir majlis-majlis ilmu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka inilah keutamaan-keutamaan daripada menuntut ilmu. Sebenarnya banyak sekali ya keutamaan ini, baru keutamaan hadir di majlis ilmu. Kalau keutamaan menuntut ilmunya banyak sekali hadisnya. Maka pada kesempatan kali ini sebagai pembuka di awal bulan suci Ramadan, mudah-mudahan kita bisa semarak, hati kita bisa hadir mengikuti kegiatan-kegiatan puasa Ramadannya, kegiatan tarawihnya, ya, kajian subuhnya, nanti sore ada kajian sorenya oleh Ustaz Arfan Dadi, nanti lagi ada kajian tarawihnya, kita ikuti lagi, nanti ada i'tikaf, kita ikuti semua kegiatan-kegiatan. Mungkin kalau di rumah kita tidak semangat, ya, kita baca buku 5 menit sudah ngantuk, ya, tapi di sini ngantuk juga. Tidak, insya Allah. Maka mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada menuntut ilmu. Orang yang paham, tak paham dapat keberkahan daripada menuntut ilmu. Karena yang dilihat oleh Allah adalah usaha kita semua. Dan ibadah itu butuh ilmu. Maka dikatakan al-alimu kabirun wa in kana hadatsan. Ilmu itu membuat orang besar walaupun dia masih kecil. Imam Syafi'i itu masih kecil sudah jadi mufti, umur 15 tahun sudah jadi mufti. Ya, wal jahilu saghirun wa in kana syaikhan. Dan orang yang tidak tahu, orang yang bodoh itu kecil walaupun dia sudah lanjut usia. Maka ya kita lebih menghormati orang itu karena ilmu. Ada yang menghormati orang karena tuanya, ada yang menghormati orang karena ilmunya, karena keberkahan.
Maka kalau nanti kita salaman sama guru itu diajarkan oleh para ulama, kalau mencium guru, kalau mencium tangan depan ta'zim, kita hormat. Tapi kalau kita mencium tangan dalamnya para guru, itu mencari keberkahan daripada guru-guru kita. Maka ulama diajarkan kalau kita temu guru kita, cium tangan bolak-balik. Kalau ini karena menta'zim mereka, karena tuannya. Tapi kalau dalam karena ilmunya, guru-guru itulah diajarkan para habaib, para ulama. Mudah-mudahan kita kecipratan berkahnya oleh guru-guru kita yang hadir di sini. Alhamdulillah, ya, terus aktifkan, ya, hadiri majlis-majlis ilmu, ikut semuanya bergabung, ikut andil, mencintai ahli ilmu, mencintai orang yang berilmu, mencintai orang yang menuntut ilmu, dan membantu kegiatan-kegiatan yang di dalamnya adalah mengajarkan ilmu. Maka mudah-mudahan apa yang kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk dakwah semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala.